etu khan toh bishi easy ase. Etu dikhi ase blue tu he. Ink bottle te hali na etu eni opor te tani shey koile tu ink full fill hoi jai. Etu Hello everyone, welcome back to my channel. To aji to yate apni khan para pen hi dikhi ase. To aji to etu pen laga video olop banabo chutu ekta. To yate kiman bi pen ase, etu sob to fountain pen ase. To specially 90s khan aro 80s khan para fountain pen to istemal kurina thakibo. Aro etia bi kunuba to eni fountain pen bi istemal kore kunuba para to. To fountain pen laga etu ink cartridge kena bodli kore aro ink to kena refill kore aro kenaka ink converter te kenaka fill kore etu moi olop dikhai dibo. Aro yate moi laga atta nota fountain pen collection ase moi laga etu. To moi etu price kiman laga ase aro ki laga, ki company laga ase etu bi moi dikhai dibo. To chalo, aro video tu bhal lagise koile like kuri dibi, share kuri dibi, aro channel te kunuba notun ase koile to subscribe kuribole napahoribi dei. To chalo start kuri dibo moi. Etu ek number to etu Cello laga ase etu, Cello fountain pen ase etu, 300 laga ase etu. Aro etu ekta, duita, tinta, charta, etu same company laga ase etu charta to. Etu Berry Garden laga company laga ase, Berry Garden company laga ase, etu fountain pen hi ase etu bi. Etu 60 rupees laga ase etu. Aro number 3, etu bi same ase, Berry Garden laga. Etu 80 laga ase etu. Aro etu bi same ase, Berry Garden laga. Etu 360 laga ase. Aro etu bi same company laga ase. Berry Garden laga etu bi fountain pen. Etu 260 laga ase. Aro etu charta tu same hi ase etu. Etu fountain pen Hero laga ase. Etu tu bishi, bishi manu para istemal kurina thakibo. Specially 90s khan, 80s khan para. Etu 100 ase. Etu charta etu same hi ase. Aro etu duita tu etu fountain pen nohoi, etu tu pilot pen ase etu. Aro etu ink cartridge ase etu pen laga. To chalo etu kinaka cartridge tu bodli kure aro taila converter bi ase. Etu sob te etu lua time te ink cartridge tinta tinta pai. Aro kunuba te tu ink converter enaka thake aro kunuba te nathake. To moi etu khan kinaka bodli kure aro ink cartridge tu kinaka bodli kure etu moi olop dikhai dibo. To cartridge tu enaka te bi ahe, pocket te etu 10 rupees ase, three piece ahibo. To etu ase pen, to cover ulai kena taila body tu khulibo. To ink cartridge tu etia moi etu notun hala ase, etu hali kena ase. To etu, by the way, etu khotom hoise koile etu eni ulabo etu, ulai kena notun halibo koile etu cartridge tu etu huru side phale aro etu he muk tu yate etu pin ekta ase. Ena ghusai kena olop dabai shey koile etu tek kurina awaz ahibo, etu hoise, etu fix hoise tai. Etu piche te etu ena nib tu niche te kurina 3-4 second rakhi shey koile taila ink tu yate ahi jabo, etu piche te ready hoi jabo etu likhi bole. Aro ink cartridge tu khotom hoise koile apni yate pabo, ink converter pabo etu. Etu tu bishi easy ase. Etu ink la bottle te ena hali kena etu nib korai shey koile etu ink tu fill hoi jabo yate. Etu piche te etu istemal kuribo paribo. To etu tu hoile khotom hoise koile aro ink fill kuribo, use kuribo, fill kuribo, use kuribo. Etu ase converter, etu bishi bhal ase. Aro etu tu one time use hi ase etu cartridge tu. Hoile bi syringe loi kena apni eni fill kuribo paribo. Etu moi last te dikhabo. To etu pen tu bishi bhal ase, pen dangor bi dangor ase, taila grip bi bishi dangor ase. To likhi bole bishi smooth ase aro fast handwriting khan nimite bishi bhal ase, etu bishi smooth ase. Apni khan bi bhal lagile try kuribi etu. Aro number 2 etu, etu bi same ase, cartridge same size la cartridge ase, aro tai etu lua time te bi tai ke three piece pabo cartridge aro converter ena pabo. Tai la olop size dangor ase ink converter toh, to etu bishi bhal ase. Aro tai la nib olop alag ase. Nib tu ena ase tai la toh. To etu tai la etu grip bi, grip eman dangor bi nai, chuti bi nai, etu olop medium size ase, hoile bi etu aste aste likhi bole laga te bhal ase etu, taratari likhi bole laga nohoi etu, kile mane tai la nib tu bishi tar ase, bichi nishina ase, etu para speed likhi bole thik nai etu, slow slow likhi bole bhal ase etu. Aro third number te ahibo, etu bi same company laga ase, Berry Garden laga ase. Etu bi same ase, tai la hoile bi ink cartridge tu tai la lamba thakibo. Enaka lamba ase tai laga toh, dusra toh eman he ase, etu lamba ase. Aro tai la bi ase, ink converter thakibo tai la bi. Aro tai la toh etu pura loha laga ase, metal laga ase, bishi bhari ase pen toh. Pen bishi bhari ase etu, etu Eagle Eye laga ase etu, etu bishi smooth ase de, likhi bole bishi bhal ase, aro tai la etu grip bi bishi moza ase etu na, grip bishi bhal ase, aro pen olop bhari howa para likhi bole bishi bhal, bishi smooth. Aro next ahibo, etu bi same company laga ase. Etu bi, etu aro etia dikha etu duita toh cartridge toh same ase, lamba. Aro yate bi tai la bi ink converter pai, etu bi tai bi converter toh bishi dangor ase, bishi bhal ase. Same size ase etu cartridge toh. Etu khotom hoise olabo paribo, etu piche te etu dusra cartridge ase, etu halibo paribo, nohole toh converter para use kuribo paribo. Aro etu pen tu eman lamba bi nai, dangor hoina olop kata ase. Tai laga grip bi olop dangor hoina, olop dangor para ena churu jai na yate ena round etu dangor thaka para etu aro grip yate bhal para dhuri loi grip tu. Aro etu ekdam fast likhi bole bishi bhal ase etu na, over bhal ase etu. Aro last te ase etu huru wala, etu bi same company laga ase. Tai laga cartridge bishi huru ase, eman he ase, 1 inch nishina ase etu cartridge toh. Eman he ase cartridge, ink cartridge toh tai laga toh. Toh hoile bi yate tai laga te ink cartridge pabo tinta piece lua time te, aro hoile bi tai laga te dusra nishina enaka napabo, etu converter napabo, ink converter napabo. Etu para tai toh etu ink toh khotom hoise koile etu cartridge lobo lagibo, nohole toh moikhan syringe para fill kuribo lagibo. Hoile bi etu syringe para fill kurise koile toh moikhan etu yate huru ase chinta nai, yate para fill kuribo lagibo. Nohole toh etu bi dui bar tin bar fill kura piche te toh naparibo. Kile mane etu moikhan olabo halibo, olabo halibo karne etu tai dangor hoi jai, etu piche te ink tu leak hoi jai, etu para one time, one time istemal kuri kena pilai le bhal. Cartridge tu eni pai jai, 10 rupees para charta panchta pai jai, etu huru wala tu ena cartridge loi kena istemal kuri le bhal. Aro moi tu bishi bhal lage etu, nib bi sabi bishi cute ase etu huru hoina, aro pen bi bishi huru ase. Bacha nishina ase, pen bi ekdum huru, halka bi bishi halka ase, aro pocket te hali bole bishi bhal ase na, huru huru howa para. Moi tu bishi bhag etu istemal kuri ase, etu writing bi bishi bhal olai etu para, smooth bi ase. Aro etu charta tu same ase, etu sob manu para, bishi manu para ni istemal kuri na thakibo na, 90s khan, 80s khan para, etu tu sob manu para jani thakibo he. Nai, aro etu tu ni hali na thakibo, aro etu ink fill kuri bole tu yate dabai na he, ink bottle te ni hali na ena dabai se koile tu ink tu fill hoi jabo. Etu tu notun howa moi ink fill kura nai, yate fill kuri na ase. To etu bi bhal hi ase, bishi manu para istemal kuri na thakibo, jani thakibo kina ase Hero laga fountain pen to. To etu ase moi laga collection, aro apni khan ink cartridge tu enaka etu 10 rupees ase etu, yate tinta thake cartridge. Aro etu duita tu pilot pen ase. Etu tu eni moi apni khan ke dikhabo koina ana laga ase etu. Etu purana ase, etu notun ase. Etu purana tu moi loi kena ink tu khotom hoi kena moi refill kurishe hoile bi dui bar refill kuri kena istemal kura time te toh etu biya hoi jai. Taila nib toh biya hoi jai aro ink bhal para nola hoi jai. Etu para etu toh one time nimite ase etu Pilot pen toh hoile. One time nimite etu notun toh ekbar istemal kuribo, etu piche te philabole ase etu toh. Dubara fill kurishe koile toh tai biya hoi jai. Aro etu by chance cartridge toh khotom hoishe koile toh cartridge te bi moikhan kena fill kuribo koile syringe para ink toh lobo. Etu piche te yate para muk para etu chutu para yate para fill kuribo lagibo. Etu piche te he istemal kuribo paribo. Hoile bi etu dui bar tin bar istemal kuribo paribo. Etu piche te toh tai laga etu chinta toh dangor hoi jai, pen te na phasa time te etu para ink toh leak hoi jai. Etu para ek bar dui bar toh paribo, etu piche toh napare. Etu para bishi bhal toh etu ni tai laga cartridge toh ase, etu ink converter ase, etu bishi bhal ase, etu easy ase. Ena ink bottle te ena hali na etu ena hoi jai, ena ghurai ase koile etu ink toh fill hoi jabo na. Toh etu bhal ase, ink converter thakai bhal ase. Aro kunuba te toh converter bi bishi dangor ase, etu khan toh bishi easy ase, etu dikhi ase blue toh he. Ink bottle te hali na etu eni opor te tani ase koile toh ink full fill hoi jai. Etu piche te eni hali bi khotom hoishe koile ulabi aro fill kuribi, ena istemal kure. Toh ajikali apni khan bi istemal kuri na nokuri, moi toh etia tak etu kuri ase, bishi bhal lage moi toh fountain pen toh writing, likhi bole. Toh apni khan bi etia tak istemal kuri ase koile toh comment section te koi dibi, aro bhal lagise koile video toh like kuri dibi dei. Toh chalo video yate khotom kuribo, next video te log kuribo. Toh chalo, bye bye.